Adonai Elohim Borok no bini yak bai takha jeng sasa bini ko sokhe adong no kai to lang markha nukhong kata jeng dena bagai kai to khawa jong na kha sai sung su su jelano no ge suprayong bini logi so snam kha Berino nai tok snai bini logi songbai malai re rekha kai tor chalano kejang klayan bini logi songbai kai rekha subrayung kai to borong no hamjang mahal samri kita logi song no mahamjana subrayong kai tor bini kognarak mahal hamse ketalbo saini kong no maknana no khong kita hamri kita subrayong ni jeng sasa no khong kita ya kita abo kai tor ni jeng sasa sak pansangri kita hai ke bini borong no na faina malai doi no kha seketal hai ke nai singai tong so ga subrai suno kai to trong sak anu khunggo mol rung no jeng sawi tong na subrai tei du sa go no khungo hamari bai ham sawai tong na no khong kita hamri kita subrayong ni jeng sasa hamse kita samri kita abo kai tor ni jeng sasa subrayung kai to jelani bagai berai senam kha subrayong kai tor adon no mangso macang dei rekha kai to logi song malai re rekha nukho kena khawai rekha kai to iksa macang re rekha Adonai Elohim borok no bini yak bai takha jeng sasa bini ko sokhe adong no kai to lang markha layan bini logi songbai kai rekha subrayung kai to borok no hamjang mahal samri kita
logi song ma hamzana Subrayong kaito Bini kognarak mahal Hamse ketalbo Saini kong namak nana no khung kita hamri kita Subrayong ni jin sa sa no khung kita ya pri kita Abo kaito ni jin sa sa sắc pan sang ri kita hai ke bini borong no na faina Malay dai dong kha Seketal hai ke Nai sing gai tong so Ga surai di sana kai to ni trong sak anu khung go mol rung no jeng sa vui tong na